Magsugod na sad ta mga higala no sa atoang adlaw-adlaw nga trabahoon labi na gyud diri sa atoang panimalay ug diri sa atoang gamay nga tindahan sa atoang ginagmay nga panginabuhian matag adlaw. So aduna jud tay trabaho mga higala no nga pabalik-balik mura ba kanang tubig sa tabay nga pirmi lang magtubod no dili mahurot. So kung gitrabaho nato siya karon unya dapit or ugma mao ra gihapon na nga tuang trabahoon pabalik-balik mura og ganang tubig sa tabay nga pirmi lang ga tubod dili mahubas. So maayo unta mga higala no kung ang nagtubod kanang kwarta kay hayahay. Atong isunod mga higala no ang pagripak aning oil. So kato ganina nga ako ang giripak kay kuan to siya kanang asin. So pag bakante na gani mga higala ako ang oras labi na gyud sa akong mga trabahoon diri sa panimalay labi na sa pag-atiman sa ako ang mga anak. So ang akong isunod ana no diri ko ana sa tindahan kay magtanaw-tanaw ko diri kung unsay mga kulang unsay mga wala nako na ripak. So ako na siyang andamon daan kay pag naay mga customer nga mo palit dili na ko ayha pa magripak kung naay mo palit. So andamon nato daan kay para kung naay mo palit diretso na lang dayon tahatag. Manarapo sad ta panalagsa mga higala no sa tuang mga paninda kay dili jud na siya malikayan nga tuang mga baligya taptan jud na siya og mga abog. So naa jud tay panahon nga hatagan natog higayon nga trapuhan sad nato nga ato ang mga paninda kay lain kay tan-awon nga ang ato ang mga baligya no daghan kayo og abog labi na gyud kay kining amo ang balay daplin kayo og kalsada. So abog jud kaayo mga higala kay nagsugod naman gud ang ting-init karon no. So abog jud kaayo basta ting-init. So bahala og dili na to maadlaw-adlaw ang pagtrapo at least naatay once a week nga magtrapo. Kining pagpamilo mga higala no sa mga sinina kay before inibuklas na ko sa ako ang mga hinalay kay ako adyo na siya dayong pilon. So karon mga higala no kay inigbuklas na ko sa ako ang mga hinalay ako na lang itapok aning daplin or usahay dito na ko ibutang sa kwarto or diri sa bangko. Inigpangita sa ako ang mga anak sa ilang mga sinina mura silang nasa ukay-ukayan mabalaw sila og ukay sa ilang mga sinina nga ilahang suotonon. So nadyo tay panahon mga higala no nga tapulan na tamulihok sa uban natong mga lihokon sa panimalay pero dili na siya ingon buot pasabot nga forever na jud na siya nga ingon ana magahin sa tag panahon no nga tuwa na siyang lihokon para hawan sa tuang panan-aw. Para nako mga higala no mao ni siya klase sa trabaho nga dili mahubas sama sa usa ka tubig sa sapa nga dili mahubas kay nganuman mag-expect no mga higala nga inighuman nato og panglaba wala na jud tay bulingon pero iniguli sa ato ang mga anak gikan sa eskwelahan of course mag-ilis man jud na sila og sinina kay dili ba na pwede nga dili sila mag-ilis dayon inikatulog nato magabi mag-ilis na pud tag sinina. So nagtapok na pud ang ato ang bulingon no mga higala. So ako man gud mga higala no kay dili ko ganahan nga magtapok ako ang bulingon kay kapoy na kay lihokon basta daghan na kaayong magtapok nga bulingon. Isip usa ka inahan no mao na jud nga ato ang daily rotation. So ato lang jong i-enjoy kanunay ang ato ang ginabuhat matag adlaw. So padayon lang gihapon ta sa pag-upload og mga videos, mga pictures kay naghatag man sad na nato og dugang enjoyment sa ato ang kaugalingon kay makita nato ang ato ang dagway diha sa Facebook. So padayon lang jud ta mga higala no sa pag-upload og mga videos. So basin di ay sa umaabot na ara jud tay maani. So thank you for watching.